Tini media ta kuksongno maring mani hingkai. Ojarawa media ta kuksongno belai ke hambai. Jung tini ora asuk lajak joto Tripura rajoni Tripura jekrok. Tripura jekungui jung tini ora kok thaisa thaine hanani bagi ma phaike. Bukhawa belai ke no hilikjak, belai ke no bukhayokjak, bukhakiyokjak. Karon chini hojagiri belai ke chini ঐতিহ্য jung abono belai ke palailai aboni bisingono chini buru dofani takhokte bukhuk songhukai teibo hojagiri no kaham kai naithotok kai palailai norok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o panda no songchanai rok ongkha chini BSku borom ganang BSku chini khajani takhok song borok no belai ke hambai mario obo haike chini ঐতিহ্য no rombuiton manbabi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang mukhomantri bono aro invite khaike chini borom ganang mukhomantri bo thangkha belai ke kaham ko aro kono political ni bagi thangmani ya kaisa festival hingkai aro মিলন উৎসব আর যত কালার যত পলিটিক্যাল নি বরক যত দফা যত জাতি নি বরক no থাঙ্গু আর এনজয় খায়ু বনো পালাইলাyo মানিলাই belai ke kaham naithotokai program ongkha phiaba o program ni bisingono kaisa belai ke kha dukho nangmani kha khamani kok chini borom ganang mukhomantri ni bukhukti ongkhorui thangka abo jung hingya bono je bo bini bukhaw musonggui sakana hani phiaba jung aro nukha boje okok no sapruo bo bason bipruo swijak no nasibe poriui bo saw je bono swi rinai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagi bo okok sajaka bokok male chini buru dopharok borok Bangladesh ni phayu ni saka abo belai kheno chini bukhao khanangkha jung tini Tripura jek ungui kuri dopha chini Tripura jekrok jung belai khe bukha dukho nangkha karon tini buru rok no Bangladesh ni phayu ni hingka hingkai abo sudu buru rok no hingmani khajani takhokte bukhuk chokno jara nai tongnai rangno ang obono koinan mujung oro jung bulwan chuknan kogi oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rok no saka khonao tei khoroksa swi rinai chini jomatian no da sai rin soni tei kaisa program bo chini koloi no da sai rin Bangladesh ni phayu rangkhol no da sai rin mogrok no da sai rin chakme no da sai rin abo jung belai ki kiri abono no jung wansuk laima tongnai tai jara swi rinai rok bo kaham kai siui wansugui kaham kai toitho no rugui swi rikhangkai belai ke hamnai hnoi ang tini sanani musungo tini chini borom ganang mukhomantri bo oro sanani naikhana je bini kogo jung bangla o khanamani Tirupuri community ni pore no riang community borok hingkai second largest Tripura o lok songkha community Tirupuri ni pore karon jung Deborma rok bo Tirupuri community no masi akok no sanani naimani bo aro riang rok hingkai Bangladesh ni phayu ni sari phiaba chini raja rok ni amal ni simi o riang ni hoitese
रायको चाक रायको समहने जुद्ध जयखे तुइफायो तिनि राजा रंग याग्रा देबरां निफाय abono hoyto ba bo siadang ka जों सिलिया aboni bagoi angkai obose sanani musungo tini Tripura hasteni jotto borom ganang Tripura sarokno 20 दफा Tripura sarokno जों wan sugoi babioi tongna nangnai o jorao जों bo sapano जों oro nung Bangladesh ni phaihimla riang rok Bangladesh ni phaihimla ni जों bai जों oro kok Bangladesh ni kokya wala laina ni kokya bekhawo dukho nangoi जों tai bo kok thansa yapri baksa kok thaisa se inglaina ni jora aboni bagoi o jorao ang obono kok koinai jotto hasteni lukorokno tai chini borom ganang मुख्यमंत्री no ba ang obono koinai hoitoba मुख्यमंत्री no slip of tang bongwi mano yakhaiba uji siri nai bono o toitho a siri nai ni wrong information mo ngwi man abni bagui abono taibese সংশোধন khairi thangkai chini borom gana rajyoni मुख्यमंत्री belaki no sanai hini je ani kobokmung le obono jotonono hambai. Thank you all media person. Jong tini live ma phaimoni media ma phaimoni ongha je tini je social media wa emon speak ke viral long ta all Tripura wo Tripura baire all India ambo e chongbono sisa clear khiye silain chumbo e ma phaiha live wo joto hogra jagra nai tongnai ro joto khna tongnai ro chung bai chung kau phelaim ding mam ding on ma ke ha what bai khung bo ye chung ro tini media achok mo khe 19 tribe 20 tribe nimsinga chung joto jati tonguro Tripura sani Tripuri ngai chung joto achok se chung punoro party ne ongya achok mia ambo ye tini thanai 8 tarikh o Bokapha South Shanti Bazaro keha chini Hojagri festival ongo proctor program naithauha program khub kaham program borokho bangha angni je a program tongo attend ain question sine klayo abono tuye sisa ta o je media viral muno clarification rini phaimor khe chung je chini Professor Dr. Manik Saha ni speech so sisa je Tripuri community ni yago se riang jati role phayo himo kau tuye sisa sanchu chung Tripuri community ni yago bo bodeso phaya chung ro ni indigenous se chung ro ha ni bro se chung fighter ro 184 raja ni bongsho ro chung bo keha fighter ni sion chini je kuno jaga o chung fight khenai ro jati ro ke chini fighter tongo chini right chok right som abo nge chung snia mo jati se chini brudofa ambo ye chung proud feel ke ma tongo chini brudofa ni ke culture chung BSQ organize by BSQ bo culture no chung promote kheni hiya chini culture no naithom samor samong pa toi theni he chung 33 state level hojagre chung laru tongo panda aboro ke chini CM sir ni je kau samono bono chung condemn kheo bono bungtai sa clear ke chung bujai ni thangkhna are infono chung chimo bol bi chung chithio bodi khim chiyo je chung Bangladesh ni phaimi hiye chung ro chiyo bole totally bol sir je chini CM sir samo totally bol khema tongo chung Bangladesh ni phaimia bongsao je Chattogram se chini bruda farole phayo hiye abono chung condemn kheo biskango chini sir chung bono clear ke sari nyongtho asuna angle ko sao